Bueno, aquí les leo un nuevo video. Como saben, yo soy Goku 777. Y este video se trata de qué hubiera pasado si Krillin y Trunks no hubieran despertado hasta el presente. Empecemos. Pah. Como todos saben, el sol del futuro fue asesinado por Gohan en SSJ2 con el Super Kamehameha. Ganó Gohan. Después pasaron las batallas de las, las batallas de Goku, digo de Vegeta y Goku, que es la saga de Majin Buu, saga de la destrucción de Freezer, la de los dioses. Bueno, el Cell despertó y lo que hizo Cell es matar a toda la gente. Pero Pan sintió su ki y lo atacó y fue en busca de él y lo atacó. Pero eso no es nada porque tiene las células de Majin Buu combinadas con las de Piccolo y la asesinó. Todos los Grosetas sintieron eso menos Goku y Vegeta porque ellos estaban entrenando con Whis. Goku y Vegeta no estuvieron porque estuvieron entrenando con Bills y Whis. Así que solo vinieron el niño, Up, Gohan, Goten, Trunks y esos. Porque los demás eran muy débiles. Así que todos se transformaron. Goten en SSJ, Trunks en SSJ también. Con SSJ también. Up y él se estuvieron en su máximo poder. Pero la sorpresa de todos fue que se alcanzara la fase Golden. Y se gritó. Y todos atacaron. Up atacó, pero no fue nada para hacer. Fue como un insecto. El niño atacó, pero tampoco fue nada para él. Goten y Trunks realizaron la lanza Metamoru y se fusionaron. En Goten rápidamente se transformó en SSJ. Fue a crecer, pero no. Trunks quedó desmayado. Gohan quedó el último sobreviviente, pero nada fue para hacer. ¡No! ¡Masenko! Gohan tiene un potente vaca cosa por. Pero por hacer no fue nada. Así que Gohan se transformó
y no quiero hacer. Bueno, hasta aquí llega esta teoría porque no quiero hacerlo más larga. No olviden suscribirse a mi canal y darle like y comenten en los comentarios. Si este video llega a los 50, a los 20 likes, subiré mañana mismo subiré la segunda parte. Espero que les haya gustado este video y adiós. La muerte de 4 estrellas me las vas a pagar. Se autodestruyó, él tuvo que explotar. Explotar en la batalla tuvo un final. Él quiso destruir al dragón del mal. Para eso se tuvo que sacrificar. Falló, no lo pudo aniquilar. Tu muerte no será en vano, aunque yo me encuentre muy cansado. Seguiré peleando hasta quedar muy agotado. Y la fusión y fase 4 sirvió para acabarlo. Gohan de Strux están debilitados. No destruirás la tierra con ese poder. Me pondré de pie y lo voy a detener. Tengo sangre Saiyajin por todo mi cuerpo. Voy a salvar el planeta, no me importa si yo muero. Evadí al ataque, me estrellé contra el suelo. Me quedo inconsciente y tengo esos recuerdos. Mi vida en la tierra no me daré por ¡Levante muerto. las manos! Con una gran Genkidama que sube hasta el cielo. Kaiosama, necesito la energía de todo el universo. Gracias a todos por brindarme su esfuerzo. La última Genkidama hará el resto. No pienso yo rendirme, seguiré aquí. Pelearé siempre, siempre hasta el fin. Por todos mis amigos de este planeta. Seguiré con todo contra el viento y la marea. Seguiré con todo contra el viento y la marea. Esplendor, vida. Comenten en los comentarios si les da pena Vegeta. Gracias a todos por brindarme su esfuerzo. Esta Genkidama hará el resto. Dar mi vida por la tierra yo estoy dispuesto. Me pondré de pie y no me voy a rendir. En mis venas hay sangre Saiyajin. Con todas mis fuerzas pelearé aquí. Seguiré con todo, siempre hasta el fin. Esta es la energía de todo el universo. Gracias a todos por brindarme su esfuerzo. Esta Genkidama hará el resto. Dar mi vida por la tierra yo estoy dispuesto. Me pondré de pie y no me voy a rendir. ¡Levanten las manos! Con todas mis fuerzas pelearé aquí. Seguiré con todo, siempre hasta el fin. Yeah, Sion MC, Dragon Ball GT, rap. La historia de Dragon Ball ha llegado a su fin. Dragon Ball GT, Dragon Ball GT, Dragon Ball GT. Dragon Ball GT, Dragon Ball GT, Dragon Ball GT.
power-up del legendario Super Saiyajin. Mais uma vez.